Pigpautob na kan Philippine National Police Bicol ang Oplan Bicol Shield para sa pag-obserbar kan undas ngunya na taon. Oktubre 30 kan i-aktibar ini kan komandansya. Sigun kay PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, obheto kan Bicol Shield na matauanin seguridad ang rehiyon ngunya na undas. Sa lingdong kaini, mas pinaigot ang police visibility sa mga tatawuho na lugar araw kan simbahan, pier, sementeryo asin mga terminal. Natin yung Bicol Shield, ibig sabihin naka-in place na yung mga Police Assistance Desk, Motorist Assistance Center at yung mga border controls. So kasabay niyan, i-deploy na rin po natin ma'am yung mga personnel natin sa mga cemeteries, doon sa airports, seaports at mga public places para mag-provide ng crime prevention at police visibility po. Pira sa mga pigruso na nintawo ngunyan ang pribadong sementeryong ini sa Legazpi City. Ang mga amin na nagbisitang ini sa puntod kan sa indang na maaram na kapamilya, ugma na may nahihiling ng kapulisan sa palibot kang sementeryo. Sa siring da kayang lakdang, kampante sinda naligtas ang sa indang pagbisita. Asin in kaso magkaigwanin emerhensya, tulos ining marirespondihan. Taon-taon, kasi malapit lang kami. Pag pupunta ako ng Legazpi, nadaan ako dito. Although maulan, siyempre hindi worried din kami. Sana panatilihin pa rin nating malinis ang kapaligiran pagkatapos ng okasyon na ito, then peaceful, yung peaceful celebration lang. Sa syudad ng Legazpi, 5 pulis ang nakakalat sa kada sementeryo. So with the security dito, yung pulis natin dito is day shift and night shift. Magbabantay tayo dito. And other agencies nandito, yung Bureau of Fire, kita nyo naman. And yung mga advocacy groups nandito, mga barangay tanods, and nag-check kung mga gamit, kung ano mga do's and don'ts dito sa loob. Bawal ang karaoke, bawal ang malaloud music, no? Katakod kang pag-obserbar kan undas, maigot man na pigpautob kan PNP Bicol ang liquor ban. Mientras tanto, 932 na personahes man kan Armed Forces of the Philippines ang nakakalat man sa bilog na Kabikolan. Nakakalat man ang mga kabuhan kan Bureau of Fire Protection as in Philippine Coast Guard, ngani magtaong asistensya sa publiko sa All Souls as in All Saints Day. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.